Keere leedhinoonni ayirrada daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameti barra noonketa doohaane shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Sidaamu qoqqowi keerunna mittimmate lawishsha ikkinota IFEDRI Federeeshiinete amaale mine layinki songaafitte Dukko Zahara Umuditi egensiissu. Federeeshiinete amaale mini layinki songaafitte qoqqowu safami kawa loonsoonni loossanna irko assate aana illacha assitino towaanyo assitino. Akaalu Xilahun. Sidaamu daga wosincho adhate bude leellishanno garinni Hawaasi kalqoomu Awuropullu fooliishshora leelte amaalete mini massagaano IFEDERI Federeeshinete amaale mini layinki songaafitte Zahaara Umoditanna loosise mini miilla hawalle keerunni daggini yite adhitinno. IFEDERI Federeeshinete amaale mini layinki songaafitte Baabba Zahaara Umuditi Sidaamu qoqqowi safami kawa loosinno looso la''atenna irko hasiissuro irkisate hattono aanannoha daganna dagoomu ayyaana Sidaamu qoqqowira ayirrisate qoqqowu ledo looso beeqqate aana illacha assitinno towaanyo assinoommo yitinno. የሲዳማ ክልል ጉብኝታችን ዋና ዓላማ ሁለት መሰረታዊ ነገሮች ናቸው። የመጀመሪያው ሲዳማ እንደ ክልል ከተመሰረተ በኋላ የፌዴሬሽን ምክር ቤት ያለበትን ሁኔታ Lame qara hexxo amandeeti qoqqowoho towaanyo assinoommohu. Umihu qoqqowu safami kawa kaajjado sufisiisatenna irko hasiissuwa qoqqowu gashshooti ledo mittimmate halamme loosate. Layinkihu daganna dagoomu barri ayyaana ayirrisate qeecha qoqqowu adhasinni mittimmanke kaajjishanno garinni iibbadu amanyootinni ayirrisate looso beeqqate aana illacha assineeti qoqqowoho leellinoommohu. ህብረ ብሔራዊነታችንን ያጎላ አይነት በዓል መሆን እንዲችል በቅድሚያ መሰራት ያለባቸውን ስራዎች በጋራ ስራ ለመከፋፈልም ነው። Sidaamu qoqqowi keerunna mittimmate lawishshaati. Gobba tuncu yitinnose mitiimma tirate qoqqowu umisi qeecha fulanni noota kulte kaajjado sufisiisatenna laafa midaado taashshate qoqqowu amaale mini uurrinshu komitenna kaabinete miilla ledo hasaawa assinoommono yitino. የሲዳማ ክልል ሰላማዊ ክልል ነው፣ አቃፊ ክልል ነው። እንዲሁም ደግሞ Sidaamu qoqqowi keeru noo qoqqowooti. Baalanka daganna dagooma badooshshu nookkiha hanqafinno qoqqowooti. Kunnirano ledote gobba tuncu yitinnose mitiimma tirate, darantinnorira irko assate, olunni gawajjantinno qarqarra wirro gatamarate wole Itophiyu daga ledo mittimmate loosanni noo loosi jawaataho. Hattono oososi gaadisiisatenni jawa waaga baatinnota baalinke anfoommoreeti. Qoqqowu amaale mini uurrinshu komitenna massagaano ledo kaajjado sufisiisatenna laafa midaado taashshate aana illacha assineno hasaamboommo. በጋራ ተደጋግፈን ለመስራት ተስማምተን ነው የተለያየ ነው። Sidaamu qoqqowi haaro ikkasinni baajeetete anje noosita kulte irkisate looso lao tunge loosate mini looso assine adhinoommo yite coyidhino. ፌዴሬሽኑ በብዙ ነገሮች ይደግፋል። አዲስ ክልል ነው። አዲስ ክልል ቢሆንም የአቅም ችግር ያለ ነው ይታወቃል። Haaro qoqqowubba irkisate irkote baajeete afidhe babbaxxitino latishshu loossa loossanno gede xiinxallo assinanni hee'noommo. Muli barrubba giddono faajje assineemmo. Xa gobba noo mitiimma deerrinni lexxotenna irkote baajeete heedhannokkita kulte haaru Sidaamu qoqqowino noosita giddoyidi wolqa mucci asse horonsira hasiissannota xawissino. Sidaamu daga seeda dirrara jawa sharro assite afidhino umise umose gashshate qoosso higasenni daga kassi assitinota ikkiturono poletiku qeelle ledote miinju soorro abbate looso illacha tunge loosa agartannota hasaawu aana kayinse hasaamboommo yitino. ሲዳማ ሕዝብ በራሱ ልጆች መዋቅር በራሱ ልጆች መስተዳድር ውስጥ እየተዳደረ ነውና Sidaamu umosi umisinni gashshate kaayyo afi'rino. Aantete kayinni daga miinju horaameeyye assate qoqqowu loosanni noota afate dandiinoommo. ፖለቲካዊ ተጠቃሚነትን ብቻ ሳይሆን ኢኮኖሚያዊ ተጠቃሚነትን የሚያመጣ አድርጎ እየሰራ ነው ያለው። Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma amaale mini qara songaafitte Baabba Faantaye Kebbedeti Sidaamu umisi umosi gashshate qaraartino sharro asse poletiku xa'mosi soorrote mootimmanni higgeenna qoqqowu keerunna mittimmate lawishsha ikka dandiinota layinki songaafittera xawinsoonnita coyidhino. Oososi gabbara keeshshehu oososi salaamete rossawo gedenna loososi loossawo gede assate looso loosiro daafira Sidaamu fooliishsho afire fooliishshidhawo dagano giddosi noosino fooliishsho afidhawo gede daanno mannino halche daanno gede assate loosooti loosehuna konni daafiraati Sidaamu giddo kalaqantewo ga'labbo wolu agarewota ikkitikkinni umisi daga agadhitewota ikkitewo daafiraati ikkinoommo yinoommo. Tenne qoqqowinni baxxine fullummote Dawuwi ledo mitteenni keeshshinoommona fullummote mannu me'ereeti coyi'rinohu umihunni kowiicho katamu giddo Sidaamu diworaa'ne. Insawi fultini gedensaanni ofollineemmolla yitinoyina ofoltinayikki gede konne hee'noyi biiroyino shorraa'ne manna itawo manni gede asse ninke miidiyahono ikko wolehono yinkero Sidaamu gin hanqafaancho ikkinota huucci'raa mannira huucci'rikki afe kaeentinni hudirino yee aannota ado waa huucci'riro ado fushshe aannota mittimmasi leellishinota ikkino daafira lowo geya tashshi yiinonkehu. Qoqqowo sanfi shiimu diri giddo batinye loossa shiima baajetenni loonsanni hee'noonniha ikkirono, loosu kaayyo kalaqate daga kayissanno danchu gashshootinna latishshu xa'mo bilchaata seedanna harancho yanna istiraateejike mixo fushshine loonsanni hee'noonnita Baabba Zaharara egensiinsoonniti no. Baabba Faantaye ledoteno, qoqqowu haaro ikkasinni Federeeshinete amaale mini irkisanna dagate kiiro bikkinni bajetete beehache taashshanno gede illacha assine hasaamboonnita huwachishinno. Tayxe tonaa ontu diri albaanni noo manninni uyinanni noonke daafira xa Sidaamu iillino deerrinni hatte qamare loonse dandiinannikkita hedote giddo worre umihunni dagate kiiro assinanni barri rahe muddamanno gede hakkii qaxxaleno loojistike yineemmo woyte makiinu bajete cimmire teshkerkaareno ikko wolootuno noonkekkita xawinseeti kulloommo. Ingidihi Sidaamaho kaa'lenke yitaata haaro ikkankenni hasiisaankeri lowori noo daafira konneno kaa'litinanke gede yaannohunniiti insara kayinsoommohu. Iso callano ikkikkinni loosu kaayyo kalaqate amandoommoti noo gedeno ikkituro loosu kaayyo kalaqa hasidhawori lowo wedellooti ninke anganke noota looso kalanqe ደግሞ koye gundeemmoha calla ikkikkinni xaano kalaqqawo gede investimenteno ninkewa sonkanke gedeno insano haa'ne kaa'linanke gede yinummo woyte Sidaama gobba calla ikkikkinni gobbate deerrino ikkiro loosu kaayyo hooga baalunku qarraatina yaannohunni ninke deerri kayinni roore kulloommohu haaro ikkanke ledo amadsaminohunni hekko batidhinonke loosu kaayyo kalaqa hasiissa yaannohunni tenneno sumuu yite harunsine kaa'lineemmo yitaate. Meento baalante maddenni horaameeyye assate meentu massagaanonna fullahaano qeechi luphiima ikkasinni qoodansa fulate murci're loosa agarantannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Amaale Mine egensiisi. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi meentu massagaanonna fullahaano fooreme hanafote battala harinsoonni Burkitaafi Biraantera ledote donoose. Meyatennita dagoomitte, miinjunna poletiku beeqqo lossatenna meyate dhuka kaajjishatenni baalante maddenni taalo horonsi'raancho assate widoonni meentu massagaanonna fullahaano jawa qeecha afidhino. Roorenkano mimmitu ledo amadame albillitte qaafate murci'ne ka'a hasiissannotano Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Amaale Mini Qara Songaafitte Baabba Faantaye Kebbedeti egensiissino. Meentu dagoomitteteno ikko poletikunni, miinjunni beeqqaanchimmansa leellishate umo assine ka'neentinni meentunniti mittimmate hasiissaoti. Meentu mitto ikka hoogiro hiitti meyaati beeqqaancho ikkiteoro, hiitti hiittee handaarira nooro, hiitteera mayi hasiisaasiro bande anfikkiti ha'nayihuna meyaata hiitto assine amando yineemmota hiitto kaa'lino yineemmotera ani tini shiima labbawo foreme uurra eela dirrinse sina bandayi ha'nummo ikkiro lowo kaa'lo ikkitawo daafira ani konne tento bari foreme uurrinseemmote loosu giddora e'e fankishinaale ikkite umisenni gamaggamtayi umise doorrayi massagaano ledo hadhuro lowo looso loonseemmo yitaati nooe daafiraati. Hedote kaimino Yuniversitubbatenna jajjabba rosu uurrinshubbara e'e wolqate anjenni gadadaa'mite minira higgannonna rosunni gufisantanno meyaa rosaano ikkase xawissinnoti Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Meentu Qaaqquullunna Dagoomitte Handaarra Biiro Sooreettenna Foremete Layinki Gambisaancho Dukko Immebeet Isaayyaasitino albisa ikkite leeltanno meentu massagaanonna fullahaano kaajjado kaa'lo assa dandiituro Sidaamu giddo leeltanno meyaate fullahaano anje gatisanna meyaatano woyyaawinno baycho iillisha dandiinanni yitinno. Ispeeshaale Sidaamu ilama ikkiteewore gaxarete daggeewori buxane amansa anninsa irkisansa dandiinokki rosaano hasidhukkinni woxu hasatto noonsa daafo hakkiicho yuniversitete heedheenna hasiisaansarichira ikkadurichi noonsakki daafira hattee hasattonsa wonshate hasidhinokki ragira higge martanno. Kayinnilla injoo hooggeennase badhe higge gattanni noota ninke injoo afi'noommori injaansa gara mayira dikalanqeemmo? Hattono meentu poletikunni, miinjunni, dagoomittetenni horaameeyye ikkaa gede ninke kowiicho hee'noommo meenti mittimmatenni uurrine ka'neenti loonseemmo loosi hala'lado ikkino daafiranna konni garinni ha'nummoro guma abba dandiineemmo daafira tenne foreme uurrinse aantete demmo qirincaafe lendanni ha'neemmo. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Pilaan Komishiinete Biiro Sooreettenna Foremete Qara Gambisaancho Dukko Ma'aaza Mengistutino xaa geeshsha noo qarrubba bande qinaabbinno hayyonni qaafa hasiissanno yite, tennerano illachu handaarra bande mixi'ne loosu giddora ea hasiissannota huwachishshinno. Xaa geyanno tidhantukki Keeshshitino qarrubbanke bande strategically ko gari tidhantaa yinayita seedinse la'ne ha'nummoro lowore loosa dandiineemmo. Koye noo manninkerano ninkerano babbaxxitino egennote ginizaabete ledo amadaminohunni politically, economically, dagoomittete widooni hattono environmentally noo qarranke tidhate kaa'litawo egennono afi'neemmo injo hiikkuri aana illacha tunge loonsummorooti yaannoha baatto kadisiinse ha'nanni harinsho aana uurrine mixi'nummoro lowore assa dandiineemmo yeeti hedeemmohu. Foremete beeqqaanono fultanno mixonna biddishshuwa qarra seekkite tira dandiitannotanna aantete foreme hanqafa noose beeqqaanono rosunna egennote bikkano seekkite la'annota ikka noosete. Foreme meentu mimmitinsa qarra halame tidhanno gede faasho fantannota ikkasenni insa wayinna agarranni qooda ikkadimmatenni fulate loosannotano xawisinno. Noo qarra specially xa ninke meentira, ninke seennira, qaaqquullu eela geya amuwinke giddo noo qarra tirawo garinni dambete giddo iqqidete giddo eessa hasiissawo daafira hakko worreemmo woyteno minaalbaati fullahaano yineemmohu rosu deerri hiikkii jammareennaati tenne foremete giddo e'a hineemmo hakko surrummoro biyaansi hananfoommo fullahaanote meenti battala kaajjitanni jawaattanni hundaanni wole qirincaafe kalaqidhaa hadhaha ikkiha ikkiroontinni hakkuyi qarramawo seennirano iilla dandiineemmo. Qarramaa amuwinkerano iilla dandiineemmo. Fayyimmate uurrinshubba halaalaancho tajenni irkisantino owaante dagate aatenni gummaamu fayyimmate amuraate kalaqa hasiissannota qoqqowu fayyimmate biiro egensiissu. Biiro hospitaalennita lewu agani loosu gumulo keenatenni gutu loosi sheemaateno e'ino. Sisayi Kebbedehura odoo noosi. Biirote layinki sooreessi kalaa Yohaannis Latamohu sa'u lee agannara ikkado fayyimmate owaante shiqishate widoonni loonsoonni loosinni danchu gumi leellinoha ikkirono haammata mitiimmubba xaaddinota bande aantetenni illacha tunge tirate raga worroonnita xawisino. Lamu kuminna tonaa shoolu maarote diri lewu agani loosu gumulo la'annohunni xaphooma Sidaami giddo heedhanno hospitaalubba hattono woradu fayyimmate owaante handaarinni loosamino looso keenate loosooti hasaamba honsoommohu. Fayyimmate uurrinshubba dagate fayyimmate owaante shiqisha hatte owaanteno ደግሞ isilanchimmase agadhitino garinni daganke horaameeyye ikkitanno gede assate. Tenne taashshate akkawaawe lowo qarri lowo xe'ne nootaati la''a dandiineemmohu. Hospitaale massagantannohu boordetenniiti. Boordete massagono la'neemmo woyte barru barru daga ku'litaare fayyimmate uurrinshubbara noo qarra hasaawise kae tirate akkawaawe no. Tinino jawaatte ha'ra hasiissanno ragaati la'noommohu. Sayikkihunni xaphooma la'neemmo woyte shoolaa miiliyoone aleenni qoqqowu mangiste xaggate bajete gaantino. Tenne akkawaawera hospitaale irkisate akkawaawe gatto noo gara la'nanni hee'noommo. Hawaasi ibsu giddono xagga ragunni shiqqanni nookki gedeeti la''ate dandiinoommohu. Silezih tenne ledo amadaminohu xaggate shiqqo aana lowoti qarrunna gawajjo noo gede kayisa dandiineemmo. Hakkii saeenna axxeqaalay fayyimmate uurrinshubbara soqqanshote ledo nooreno jawaachinshe woyyeessine ha'ra hasiissanno garaati kowiicho hasaambanni hee'noommohuna. Baalanti fayyimmate uurrinshubba halaalaancho taje aana irkisantino owaante dagate aatenni loosa hasiissannotano buuxisino. Halaalaancho taje yineemmo woyte baalankawa loonseemmo loosi halaalaancho tajenni irkisame kae dagankera fayyimmate owaante uynanni raga kalaqate. Tenne kayinni hatto yineemmo woyte halaalaancho taje amande ka'ne yineemmo woyte taje calla amada ikkikkinni illacha tunge tenne giddo marquullu qaaqquulli reyo gatisate. Layinki meeshsho kayinni tenne barenni launch assineemmohu danotenni danotenni godda'ama manninke reyo ajishateeti. Sayikki meeshsho kayinni darre gowate owaante baalankawa tuqinse baalunku fayyimmate hospitaalete giddo tenne owaante afi'rawo gede qineessate loosooti. Shoolki meeshsho kayinni taraawa ikki xissonni godda'ama mannirano illacha tunge ka'ne tennera ikkadu garinni owaante uutawo raga qineessate tenne baalanta xaphi assiyo garinni hospitaale tenne sokka adhite loosu aana hosiissawo annimmatenni Koye looso illacha tugge ka'e loossanno. Xaaddanno qarrubba halante tiratenni islancho fayyimmate owaante dagate aate loossannotano beeqqaano coyidhino. 2014 maarote diro leewu aganira tenne axxiqaale hikkiminnu owaante handaarinni noota loosu gumulo keennanni keeshshinoommo. Techo barri kayinni gobboomu deerrinni assinannita yanna yannante yawo doyicho no. Tinino uyinanni owaante isilanchimma yanna yannante lede harate horonsi'nanni hayyo babbaxxitino inisheetivubba aana xa shoolki doyichora hee'noommo. Tenne shoolki doyicho haaru garinni egensiisatenna haaru garinni loosu aana hosiisate aana tenne bare qixxeessinenna ise aana yawo orientation adhinanni hee'noommo. Konni albaanni sa'u sase doyicho aana loosamay loosi maa ikke sai hakkichi mayi rosicho adhinoommo. Xa kayi gataankeri maati? Tenne uyinanni hikkiminnu owaante yawo yanna yannantenni isilanchimma lexxite hadha isilanchimmate yinanniti mitte higge uurritata dikkitino. Yanna yannante tekinoloje iillituwa dagate fillaagote kaima assatenni duucha woyte yawo woyyeessine ha'nannita ikkase kainohunni xaano tennera ikkitawo yinannita haaro inisheetive tenne shoolki doyichora shiqqinoti no. Tenne shoolki doyicho aana xa hala'ladunni hasaawa assinanni hee'noommo yaate. Yanna yannate በተለይ xagichu ledo amadame ka'aarichi no dagate ledo xagichu ledo amadamehunni yaw gobbate deerri shiqote ledo amadamehunni qarru no yaw lowo yanna gobbanke xa no yaw kalaqamino qarra anfoommo kipho noota yaw anfoommo baalunkuni hattee ledo amadame lowo xagga yaw gobba ease kainohunni shiqote aana yaw murmurama no yaw mereeroho hattee tirate yaw dandaami likke ninke ninke deerrinni hasiissawo ikkado bejete xagichoho tukurete uyine amadatenni katamu gashshootino hattono boordeno kaa'litanna ikkado bejete amadatenni woyyaawe gumaati noohu. Jeefoteno hospitaalla mimmitu ledo halante loosatenni ikkado owaante aate dandiissiissannonsa sheemaateno mimmitu ledo e'ino. Yanna sa'inonna fajjo nookkiha loosantino sagalla, xagganna agatto hattono fayyimma gawajjannore dagoomu higgete reqecceeshsha hasiissannota Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro huwachishshu. Biiro fayyimmanna fayyimma labbanno hajubba owaantenna sagaletenna xaggate silanchimma qorqorshi biilloonyi sai leewu agani giddo loosinno loossa keenino. Yooseef Fallaroora ledote donosi. Dagate fayyimma buuxisiisate sagaletenna xaggate keeraanchimma agarooshshe lainse gobboomu deerrinni lallawa fushshine loonsanni hee'noonni. Konni kaiminni qoqqowu fayyimmate biiro fayyimmatenna fayyimma labbanno owaantenna uduunnu isilaanchimma qorqorshi biilloonye uurrisse millimmo hanaffunkunni lame dirra kiirantino. Biilloonyuno lame kuminna tonaa shoolu maarote diri sai lee aganna loossa woraddatenna quchummate qeechu la'annonsa bisubba ledono keeno assino. Tenne yannara qoqqowu fayyimmate biiro sooreette dokter Selaamaawit Mangashiti isilancho tuqishshunni guuttinnotanna taalashsho fayyimmate owaante dagoomaho aate biiro addi sokka adhite loossanni leeltanno yitino. እንደ ሀገርም የተሰጠን ጥራት ያለው ተደራሽ የሆነና ፍትሃዊ የሆነ የጤና አገልግሎት ለማህበረሰቡ ማቅረብ ነው። የኛ ደንበኞች ማህበረሰቡ ነው። ዋና ደንበኞቻችን ካስተመሮቻችን ማህበረሰቡ ነው። ስለዚህ በመጀመሪያው ኳርተር ላይ ተደራሽነት ላይ የተለየ ትኩረት ሰጥተናል። እኛ እንደ ክልል Gobbate gede uyinoonninke sokka isilancho tuqishshunni guuttinnotanna taalo fayyimmate owaante baalunku dagoomira uyineemmo gedeeti. Tenne jawu garinniiti loonsanni sa'noommohu. Umikki bocu bocira tuqishshu aana illachinshe loonsoommo. Batinye badhe regge gattinore fayyimmate uurrinshuwa haaroonsatenna loosate looso loonsoommo. Layinki bocu bocinni tuqishshu taalleenyimma aana jawa illacha tunge loonsoommo. Tenne widoonni dagooma hanqaffinnota fayyimmate woowe mittenna guulcho hedo gede assineeti loonsoommohu. Gattino aganna giddo kayinni isilanchimmate aana illachinshe loonseemmoha ikkanno. Biirote layinkinna fayyimmanna fayyimma labbanno owaantenna sagaletenna xaggate isilanchimma qorqorshi biilloonyi sooreessi kalaa Burriso Bu'laashohu biilloonyu sagaletenna xaggate keeraanchimma agarooshshi aana illachishe loosannota kule tenne widoonnino batinye seeru gobbayidi ikkitubba leeltanni afantannota xawisino. Xagichu yaa kontirobaandete eaho no, mitu mitu mama loosameworo giddo amadosiro hursaaho dihursaaho yine buunxikki e'aa xagga lowote. Tenne kayinni ittisate widoonni federaalete deerrinni e'aa akkawaawera yaano kawaanni ninke widoonni Moyalete widoo e'aa qooxeessira federaalete uurrinsha hasiisawo harunso assitanna hee'noyihu. Hakkii aanchine illacha tunge loonseemmohu mitte sagalete. Sagale manchi beettira ikkadimmase co'immase buuxantu gedensaanniiti mittu manchi sagale itate horonsira hasiissanno. Xa kayinni ikkanni noorichi lowori dadillisaari no. Malawu karsinayiho, buuru karsinayiho, buddeenu gaashe keeraancho gaashe daanke wolere karsine ka'ne intayi ikkire karsine intayireno nafi ikkiha ikkiro ragunni karsama hasiissanno. Hakkoye agadhinokki garinni loonsanni huneetaati no. Hakkii aanchine yaw mittu sigaara wiliishshate hajooti. Hakkuyi aanano hasiisawo qorqorsha assinaati hee'noyihuna. Hakkii kae zayitete. Zayite xa wona 10 barmeele 9 barmeele mama loosanteyo hiikko loosanteyo ayi looseyo mayinni looseyo yinayire noori mitturi nookkihaati shiqqinota amande hee'noyihu. Kuri mitiimmubba ajishate deerra deerranko afantanno qeechu la'annonsa bisubba qajeelshine halamaanote ledo ikkine gobboomu sagaletenna xaggate hajo lainnohunni fulinno lallawa agarsiinsanninna hunaano qorichishiinshanni leellinannita coyi'rino. Nirono hatto anfe qorichinshe sa'noyi tayxeno sase gillesawoota amande higgete bissara sayinse mirmara gunde baalare buuxo assine shiqinshihu gedensaanni higgete bissano lowo galanteemmo insa lowo kaa'looti assitaa noonkehu xaano insa ledo halamme ka'ne lowo loosooti loonsohu tenne albaannino hatto sasu gillesawichira 9 diri aleenni qorichinsheenna seejjote mine e'eeti noohu. Aantetennino xa zayitehu dayino zayitehuno kuni Hawaasi quchumiraati leellehu Hawaasi quchumi hasiisawo kisse fane kae hasiisawo qoricha adhawo yineeti agarreemmo. Daddalaano seera agarte loosa hasiissanno. Owaatamaanonna seera agarsiissanno bisubbano meessaneeti keeraanchimmara balaxo uyte loossanno gede huwachishino Biirote layinkinna biilloonyu sooreessi kalaa Burriso Bu'laashohu. Mittu manchi abbe dadda'laha ikkiro umisiraati ikkina dagate dadda'le duuwe abbaari dino. Umisiraati duuwaahu. Abbe dadda'laahano ikkiro tiikkiletenni ragunni abbe dadda'lara mabtesiiti. Qoosso noosi. Kayinni hakkuyi saino garinni barbare intayi sagale ledo kemikaalete ledo abbine karsa kuni wonjalaho. Manna shaate. Sagale inteemmoti baalu karsanteha ikkiro ninke uminke qorqorshu annuwa ikka hoongummoro lowo mitiimmaati kalaqantawo. Hawaasi quchumi fayyimmate biddishshi hunda biilloonyu gaamo massagaanchi kalaa Dubbaale Baraasihu, Wondo Gennetete quchumi laweemme handaari sooreessi kalaa Hanfato Hammeessonna wolootu coyidhanni, sa'u lee aganna giddo daga gawajjitannore dadda'litanno bissa eemarantannonna seerunni qorichishantanno gede batinye loossa loossinnota kultino. Hasatto woxu yitara yine assine abbinannirichi manna goddaasaari lowori noore anfe higgaawe looso loonsoommo loosooti noohu. Hoteellateno hattonni babbaxxitewore qorqorsha assine ka'ne anfoommori dagate xaqqamaakki coye lowori noore anfe qaafo adhinoommo. Mitto mittonka mine e'nanni ko'o sagale qixxeessinanni kuushiinu hananfe sagale daggawa duunnanni base kifilla kifillantera e'ne loosaasine sagale loossaati maa uddidhino huneetinsa co'ichimmansa maa la'awo ma labbawo yitaata mitto mittonka seekkineeti qorqorrehu. Hatte saatera batinyereeti doogimale ikkeworichi afamehu saada gorra hasiissaakkiwa fajjinoyikki baseranna co'ichimmasi agaramewokki garinni saada gorrinanna aanaho marroommo garaati noohu. Mootimmate uurrinshara calla hee'ra hasiissanno xagga nootaati anfohu. Hakkuyi minnara yaw ashshagate qaafo adhine aanansa afamaaricho haa'ne qoqqowu geeshshaati dangoonnihuna. Hajo dagannita ikkasenni aantete loonsanni loossara baalunku halamaano ikka hasiissannono yitino. Pooliseno ledonke loossa, katamu nigdi industireno ledonke loossara hasi'neemmo. Mayira fajjo uyinannihu nigdetewiino ikkiro biqaat maaragaqiya ninke fayyimmatewiiti adhitaahuna lamunku mitteenni taqmaajja'ne loonseemmo loosi hee'ranno yee hedeemmo ani. Kuni loosi mitte sektere woyim fayyimma calla loosse dancha guma abbitanni dendayo. Ninke ninke quchumi gedeno xaa geeshsha taalteyonkekketenna doogote aana xiimbeenna xiiwama gibbeyonketi halamaano bissa beteley maazzagaajju nigidinna industire hattono qawalete borro mini woleno eote sinu borro mini mittimma halame loosirooti guma abbahu. Wedella duuchante latishshu loossanni horaameeyyenna beeqqaano assate balaxotenni wedellaho tiiu latishshi aana kaajjado loosu loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Meentu, Wedellunna Dagoomu Hajubba Biiro egensiissu. Biiro wedellaho dandootenna hedo cu'mishiishate qajeelsha handaarunni filantino bissara uytino. Teshaale Tunnusha. Wedellu egennonna dandoonsa lossi're uminsa, maatensanna gobbate noonsa eeggo garunni fulanno gede assate balaxotenni wedellaho tiiu latishshi loosi hasiisannohura handaarunni filantino bissara huwanyoote kalaqate hende qixxeessinoonni qajeelsha ikkasi Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Meentu, Wedellunna Dagoomu Hajubba Biiro Sooreette Dukko Immebeet Isayaasiti coyidhino. Wedellu umisi looso kalaqaha ikka noosita, innovative ikka hasiissasita, looso kalaqe loosate dagmo balaxe meessaneete kakka hasiissaata, egenno hasiissaata, egennote ikkanno qajeelsha niro uyini woyte qajeelino wedelli adhino qajeelshinninna afi'rino egennonni loosi're kaeentinni guma afi'rino daafira xaano kuni qajeelshi konni deerrinni guma abbaa ikkiro wedellanke kakkayisa ikkiro isi ma garinni loonseeti, maa loonseeti, hiitto assine loonseeti gumaamma ikka dandiineemmohu yaannohanna Wedellu mangistete calla ille tugankunni uminsannino looso kalaqe loose uminsara ikke wolootahono ikka dandaannota xawisanno qajeelsha qajeelshiishateeti. Hakkoye calla ikkikkinni ninke Sidaami deerrinni la'neemmo woyte isi rosunnino ronse xa looso kalaqate yineemmo woyte daddalo ikkara dandaanno, babbaxxewo looso ikkara dandaannona mootimmateno ikko mootimma ikkitinokki sekterubbara dirjitubbara mare kaenti qaxaramate kaayyo mageete Sidaami giddo yine la'neemmo woyte umihunni illachanke halashshine la''ate ragaanni xe'ne no. Addi addi rosu uurrinshuwanni maassante fultino wedellira loosu kaayyo kalaqate balaxotenni gumaamma ikkitanno gede tiiu latishshi aana hedo cu'mishiishate loosa hasiissannota hende qixxeessinoonni qajeelsha ikkasi buuxisinohu biirote layinkinna wedellu handaari sooreessi kalaa Akililu Alemuhu coyi'rino. Wedellu iima hedote soorro abba hasiissanno. Hedote soorro abbinanniti umihunni wedellichu umosi dandee kaeentinni yuniversitete fulte maassante fultanno woyte looso uminsa kalaqqe ka'eentinni loossanno hattee akeekkawo qajeelshubba babbaxxewo uurrinshanni Shawwa quchuminnino hattono Afriku Leadership Institute yinanni kooraawicha ikkewo manchono togo koyinsoommaati ikkaahu. Kuni qajeelshi konni albaanni uyinoonniho, tayxeno xa koye techono tewono ga'ano uyinanni qajeelshaati. Konni qajeelshira filantewo wedella la'neemmo woyte duuchunku woradinni maassante fulte kiironsa tonne tonne ikkitaari digirete looso hooggewore kuri looso hoogge ka'eentinni tantanante ka'e xa loosu giddora eate bayichunna liqoote woxe qixxeessinoonni oosooti. Qixxeessineenna insano tantanante qixxaabbino oosooti. Hatto yineemmo woyte xa tonne maamaraati yaate. Tonnu maamari giddo meu manni hee'ranno yinummoha ikkiha ikkiro xibbu manni hee'ranno yaate. Kowiicho qajeelsha qajeelsha adhinohu hakkuriu giddo albisaancho ikkinohu mittu daye qajeelsha adhino. Wedellu miinju, poletikunna dagoomitte heeshsho giddo horaameeyye ikkitanno gede hende mootummanna mootimma ikkitinokki uurrinsha wedellaho qixxeessitanno womaashshanna addi addi irko wolootta bissa horonsi'ra hasiissannokkitanna togoo ikkitubbannino eemarama hasiissanno gede kalaa Akililu Alemuhu lede qaagiissino. Jawa mitiimma qoqqowinke giddo tirantinokki mitiimma maati? Wedellaho sayinsoyiha ammeraare uminsara horonsidhaati no. Kuni coyi uurra hasiissaasi. Wedellaho yinoonnirichi wedellaho sayisa hasiissanno. Bayicho qixxeessinoonni bayicho mitu mitu magari adhitaahu dureeyye ikkiteori woxe uyite adhitaa garaati noohu. Konne coye qoqqowu deerri keenne ka'neentinni togoorichi heeriha ikkiha ikkiro mura hasiissanno. Togoo garinni ha'ne Sidaamano lossine dianfayi. Wedellano horaameeyye assine dianfayi. Togoo ha'nummoha ikkiha ikkiro bunxe diigammeeti ma'nannihu. Koye ikkino daafira massagaanono konne coye garunni massaga hasiissanno. Yuniversitete dayinohu umihu wedellicha fillayi gari umosi magari ikka hasiissanno. Umihu looso hasi'raa. Layinkimeeshsho kayinni looso hooginoho umihu. Looso hooge kaentinni looso hasi'raa nooha. Konne wedella qajeelshine buqqeesi iima soorrine ka'neentinni harancho yanna giddo umosi soorraa gede assate. Deerru deerrunkunni filante qajeelshaho beeqqitino wedellino uyinoonninsa qajeelshi miinja lossidhanno gede buqqeensa aana lowo hedo kalaqinoha ikkasi hedonsa uytino. Yaw uyinanni hee'noonke silxani danchu garinniiti adhinanni hee'noommohu. Umihunni astesasebe'ya qayyarateeti. Layinkihunni konni qajeelshinni dancha rosicho adhe umi'ya looso kalaqate looso loosate dagano horaameeyye asse anino horaameessa ikkeemmotaati. Dancha gedeeti silxena noota noonke gari tee hajo lophineemmo loonse maa ikkineemmo yine shinqe dangoommo insano danchu gari tamaarsiissenke maa assitanni noonke daafo dancha lawe leellanno. Wedellaho woyyinoha loosu buqqee fanannoha, gobbate baxille aannoha, uminsa heeshsho aana noowinni wirri yite umonsa la'e umonsa buuxxe danchawa iillitanno deerri silxana adhitanni noo garinni danchaho yeemmoti heedhanno.